بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Деза къоьлла массо а марша вогӀийла. Вай хьалха долийна хьадис дара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхана долу къематдийнахьа АллахӀ Деле бен ӀиндагӀ доцучу дийнахьа оцу ӀиндагӀе озор волуш ворхӀ стаг ву аьлла. ТӀаккха коьртаниг, хьалхарниг нийсо еш волу имам, тӀаккха шолгӀаниг ша хьалакхуьуш дуьйна дахьа, Далла муьтӀахь а волуш, шегара Ӏеса хӀума далар ларлуш, бусалба дин тӀехь хьалакхиъна волу жима стаг, тӀаккха кхозлагӀниг шен дог маьждигах дӀахӀоттийна даиман маьждиг чохь Ӏибадат дан лууш, кху чохь динчу Ӏибадатах бен чам ца кхеташ жамаӀатехь волуш волу стаг. ДоьалгӀаниг мила ву аьлчахьа, رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Делан дуьхьа вовшийн веза а везаш, вовшахкхетта шиъ доттагӀа, ши накъост ву шиъ иза. ТӀаккха шаьш шиъ вовшахкхетачу хенахьа Делан дуьхьа вовшахкхетар ду цу шинний, тӀаккха вовшахкхеттачу хенахьа Дела а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахавар а, диканиг де а волуш, вониг ма де а волуш, вовшахкъаьстачу хенахь а Дела везар тӀехь вовшахкъаьсташ волуш ву, и ши стаг ву и шиъ. ХӀунда аьлча, тӀаккха гергарло лелош хиларца и Делан дуьхьа дерг бен и Дала къобалдеш дац, Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вовшийн дезарх лаьцна аьлчахь: والذي نفسي بيده, шен декъ карахь долчу АллахӀ Делах дуй бо ша, тӀаккха кху дуй бина Пайхамар, Делан салам цунна: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا, шу ялсамане гӀур ма дац, шу ийман диллина хиллалц аьлла. ولا تؤمنوا حتى تحابوا, шу ийман дилла ма дац шуна шу вовшийн деззалц. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Ша дийций шуна, аша и хӀума дичахь шу вовшийн дезар долуш долу хӀума аьлчахьа, أفشوا السلام بينكم, вовшийн салам даржадеш хила шу, вовшийн тӀекаре еш хила шу, могуш-паргӀат кхочуш хила шу, тӀаккха Делера салам-маршалла хуьйр хьо олий, маьрша хила шу, шаьш маьрша дуьйла хоуьйтуш хила шу, бусалба нахаца иштта хила аьлла. Иштта хиллалц шу вовшийн саламаш луш, бо, и салам делчахьана цхьаволчу стагана моьтту «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла. И нийса а ца олу цо, и салам делчахьана и вовшийн дезар ду моьтту, и дац иза. ТӀаккха хьо маьрша вуйла а хоуьйтуш, масала, хьо нехан уьйтӀа воьдуш хилахь, тӀаккха къакъ олий чу ма эккха боху хьоьга. ТӀаккха хьо чохь верг шича ву сан, могӀча ву сан, ваша ву сан олий. «Ассаламу Ӏалайкум» алий, Делера салам-маршалла хуьйла шуна алий, салам ло боху оцу чу. Нагахь санна хьуна кхуза аьлча хьайна дуьхьал жоп дац, чу ма гӀо боху, мел чӀогӀа тара йоцуш, сатара гӀуллакх делахь, юхагӀур ву хьо боху. Иштта и салам бохуш долу дош, и цхьа маьӀна, цхьа дош хьалаьцча нахана иза куьг делла, и «Салам Ӏалайкум» аьлла, и аьлчахьана ду моьтту, и дац иза. Вовшийн салам луш, тӀекаре еш, могуш-паргӀат маршонан салам хила шу боху. Иштта шу хиллалца, и ду боху Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха кхечу хьадисехь боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа гергарло лелийна болу нах, царна йолуш йолу ял, ялсаманица болуш болу бекхам муха бу аьлчахьа: «إن لله عبادا ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم النبيون والشهداء بقربهم ومقعدهم من الله». ТӀаккха Дела хӀокху лаьтта тӀехь цхьа лайш бу хьуна боху Дала. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Уьш муьлш бу аьлча, уьш пайхамарш бац шуна, уьш гӀазотехь болу шухӀадааш бац шуна. Амма цхьа бакъ ду, кхана долу къематдийнахь и пайхамарш, и шухӀадааш, гӀазотехь болу нах шайна тӀе а оьхуш зиярт дийр долуш нах бу уьш аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьллачу хенахь, цхьа нахана юкъехь, оцу мажлисехь Ӏаш волу цхьа акха Ӏарбо хилла, тӀаккха цхьана гӀамар арара хьавеана. Цо и шена аьлча, и чӀогӀа цецваьлла хаза а хетана, аса нахана тӀолонийн когаш бетташ юккъехула хьа а веана, аьлла цо: «ХӀай Делан пайхамар, — аьлла цо, — хӀай Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь боху-кх, тӀаккха кхана долу къематдийнахь, тӀаккха пайхамарш хир бац уьш, гӀазотехь болуш волу шахӀидаш хир бац уьш, шайна зиярт деш нах бу боху ахь уьш. Уьш муьлш бу дийцахь, цуьнан сипат Дала дехьа цунна», аьлчахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хазахетана велавелла иза самукъадаьлла, акха Ӏарбочо шега дина долчу оцу хаттарана. ТӀаккха пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: Уьш муьлш бу аьлчахь, ناس من أفناء الناس ونوازع القبائل. Уьш нах бу аьлла, тайп-тайпана тайпанах болуш, тӀаккха горах болуш, къаьмнаш цхьана тайпана. ТӀаккха لم تصل بينهم أرحام متقاربة аьлла, шича могӀашлахь ваша, йиша, дешича иза гергарло дацара аьлла. ТӀаккха тайп-тайпана вовшийн тайпанаш ду уьш, баш-баш долу къаьмнаш хуьлу уьш. Шен гергара чоьхьара а воцуш болу нах бу уьш. Цаьрца гергарлера болу нах бу уьш, تحابوا في الله وتصافوا. يضع الله لهم يوم القيامة منابر من نور فيجلسهم عليها فيجعل وجوههم نورا وثيابهم نورا ويفزع الناس يوم القيامة ولا يفزعون. ТӀаккха уьш кхано къематдийнахь церан яхьаш нуре хир ю, царна тӀе духарш къегаш хир ду, тӀаккха уьш самукъане хир бу. ТӀаккха уьш кхано къематдийнахь ялсамани чохь лакхара йолчу лакхара минбарш тӀехь уггар хаза меттехь, дика меттехь хир бу уьш. ТӀаккха уьш нах кхоьручу хенахь, оцу дийнахь кхоьруш хир бац уьш. Уьш муьлш бу аьлчахь, وهم أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Уьш Делан гергара нах бу-кх уьш аьлла-кх, нах сингаттаме, гӀайгӀане болчу дийнахь гӀайгӀане хир боцуш, сингаттаме хир боцуш. Иштта лакхара мах хадийна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан дуьхьа долуш долчу гергарлонна. Шен чоьхьара, шича могӀашлахь ваша, йиша доцуш, тӀаккха доттагӀа лоций Делан дуьхьа гергарло леладо-кх, оцунна иштта мах хадийна-кх, Дала царех дойла вай. ТӀаккха пхоьалгӀаниг хӀун ду аьлчахь, оцу хьадисехь хьадогӀуш: رجل دعته امرأة إلى نفسها وليست كأي امرأة боху. ТӀаккха цхьана зударех хьакъаьстина йолуш, ша ехаш йолуш, хаза йолуш йолчу зудчо шега харцонан некъ, тӀаккха зина некъ эр ду-кх вай, и кховдийчахьа, Делах ша кхоьруш ву хьуна, хӀара хӀума шен дан бакъо яц хьуна, ша дийр дац аьлла юхаваьлла волу стаг, и стаг кхано къематдийнахь шен ӀиндагӀе озор ву боху. Иза, тӀаккха Делах кхерар, и чӀогӀа коьртаниг ду. Тахана, къаьсттина вай дехачу заманахь, и санна долу хӀума эр долуш нах кӀезиг а бу. Бан бу, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, но кӀезиг бу. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалха йолчу заманахь уггар чӀогӀа шен уммате далхийнарг зударий, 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 царна дола де ламаз, юх-юха ламаз, и нисдар, шен хенахь дар, лардар. Зударий уьш, тӀаккха Дала Къуръан чохь билгалбо уьш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, билгалбо уьш, уьш хьекъална эшна кӀезиг бу, тӀаккха уьш, тӀаккха могушаллица, доьналлица, тӀаккха оцу хӀуманна боьрша нахала уьш гӀийла бу, хӀунда аьлча боьрша нах къонахий царна тӀехӀиттина бу, الرجال قوامون على النساء аьлла, къонахий, тӀаккха иза зударшна тӀехӀиттина бу аьлла, хӀунда аьлча Делан дашца дола бахьана бу уьш, аманат ду иза. Царна дола дан дезаш ду. ТӀаккха зудчуьнга, тӀаккха и санна болу харц некъ ца лелало боьрша нах Ӏад Ӏийча. Цундела аьлла ду иза, хала хӀума долу дела, тӀаккха ехаш йолуш, даьхний долуш аьлла, шен далийна цигахь иза, хаза йолуш йолу зуда аьлла. Цундела и санна долу, тӀаккха хӀуманах ларвелла волу стагана Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى боху. Боккъала Делах кхера а велла, шен дегӀ, тӀаккха и санна долу дегӀа дезаш долчу лаамашна юха а тоьхна, Дала хьарам динчу хӀуманах кхера а велла, юха а ваьлла волу стагана, цуьнан стеган верза меттиг церан ялсамани хир ю хьуна боху Дала. Цунна кхин хуьлийла а дац, цуьнан бекхам ялсамани хир ю хьуна боху Делах кхера валар. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, тӀаккха Ибн Ӏумар, Делан Расул Ӏумарна а, цуьнан кӀанта а цу шинна дийцина хьадис ду-кх иза. ТӀаккха шен накъосташна, шен асхьабашна цо, тӀаккха дийцина хьадис дара, масал далош дийцина ду, хьалха дӀадахана долу умматашах хилла хӀума а ду, цхьа кхо стаг араваьллера аьлла-кх цо, аса юккъера хӀара цхьа зударах лаьцна дерг хьадоккхур ду-кх вай, цхьа кхо стаг араваьллера, цхьана гӀуллакхе ваха хьашт хилла. Уьш арахь хьеха лаьмнашкахь цхьана буьйса яккха йийцара церан, уьш оцу лам чу бахчахь, тӀедогӀа деана, буьйса йоккхуш, эццахь дуьхьал тӀулг беара царна, тӀаккха аша йина йолу Ӏамалш дага а лоцуш, хӀораммо аша доӀа дичий бен шу кхунах хьалдойр дац хьуна аьлла, цаьрга кхайкхар деара, эццахь цхьаммо дина долу доӀа ду-кх. Везан Дела, Сан девешин йоӀ яра, суна чӀогӀа дукха езаш яра, зударех кхин еза йиш йоцуш. ТӀаккха цуьнца цхьа харц некъ бан и дагадеана. Ас цунна чӀогӀа тӀаьхьаваьлла вара ша, и реза ца хуьлуш. Цхьана дийнахь маццелла, гӀелъелла, дан хӀума а ца хилла, шега юхалург ахча деха еанера иза, ша цуьнга 100 динар ахча деллера, и хӀума шайна юкъе доуьйтург. ТӀаккха и хьарам некъ шайна юкъе божа герга бахчахь Делах кхера, элира цо шега, хьан бакъо йоцуш хӀума ду аьлла. Иза меттехь ша кхера а велла, юха а велара. Я АллахӀ, везан Дела, нагахь санна ша дина долу хӀума хьан дуьхьа динехь ша, хӀокху балех тхо хьалха дахьа аьлча, и тӀулг дӀа а хилла, уьш арабевллера аьлла, гой хьуна. Иза меттехь пайхамар хӀунда боху, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, ахь еш йолу Ӏамал, тӀаккха нийят цӀена а долуш ахь йина йолу Ӏамал, Дала хьан доӀанна жоп луш ду. И масал хӀунда далийна, тахана тӀаккха зударех хьакхалуш долу хӀума хилчахь, тахана къаьсттина дукха долу питанаш хӀокху вайн махкахь, хӀокху дуьнен чохь, дукха вай хьалаьцчахь, уггар дукханиг питана зударех ду, тӀаккха даьхнех ду. Оцунах ларло аьлла-кх пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Цундела зударийн питанах ларвалар коьртаниг ду, хӀунда аьлча ахь ларлуш ца хилча, тӀаккха хилла даьллачул тӀаьхьа хуьлу иза. ЙолхалгӀаниг мила ву оцу тӀехь хьахийнарг? ТӀаккха رجل تصدق بصدقة, тӀаккха иза къонах ву иза, тӀаккха сагӀина хӀума луш волу стаг ву иза. И сагӀина хӀума лучу хенахь ша аьтту куьйга луш долу хӀума аьрру куьйгана гайта а ца гойтуш, оццул къайлаха луш ду иза. СагӀа далар деза ду и, дика ду иза. Дала Къуръан чохь билгал до: بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. Аша сагӀина хӀума лахь, и дика а ду шуна, деза а ду шуна боху. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء. Аша и къайлаха лахь, аша и къечу нахана, мискачу нахана лахь, и тӀех дика ду шуна, فهو خير لكم, и тӀех дика ду шуна боху. ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. АллахӀ Дала шун къинош дӀадохуш ду шуна иза. АллахӀ Дела тӀех дика хууш ву шуна боху. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза. Тахана цо мел луш долу сагӀа ойла йичахь, доккха хӀума ду иза. Эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь сагӀа луш ву иза. ТӀаккха кхин болуш болу, бехаш болу нах уьш яхьий бохуш, церан а Далла дог доуьйтуш, амма цхьа бакъ ду. И сагӀа луш хенахь, и сагӀа дохуш верг, Дала Къуръан чохь билгал во и, къетарг ву боху иза, миска стаг ву боху иза. Эцу шена сагӀа дохуш волуш волу стаг дукха хьолахь и доьхуш ца хуьлу, и хӀумма шен бала балхош вац. И шена догӀург Деле дегӀа а доьхуш, Деле доӀа а деш, Далла хастам беш Ӏаш ву. Амма и шена догӀуш доцуш, ша цунна хьакъ воцуш волу стаг, и сагӀа доьхуш, и догӀуш болу нах бух туху цара. Цундела шена ца догӀуш долу сагӀа дехар иза Дала а, пайхамара а магийна хӀума дац иза. Са лоьхуш, совнах хӀума лоьхуш, сагӀина лоьхуш волу стаг кхана ду къематдийнахь жоьжахати чохь шена цӀера ало лоьхуш ву аьлла и пайхамар, Делан салам-маршалла цунна, Ӏазап хир ду аьлла. ХӀунда аьлча сагӀа далар дика ду, амма и догӀуш болу нах билгалбина а бу. Мел дукха сагӀина хӀума луш ю вайна, хӀинца селхана томар дийнахь, Дала къайле цӀандойла Киши-Хьаьжа дуьнен чу ваьлла дийнахь, мел дукха сагӀа даьккхина вай махкахь, эзарнашкахь, бӀе эзарнашкахь. И дукха деза, цундела боху, сагӀина хӀума далар, иза са доккхуш ду шуна. Пайхамара ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «صدقة السر تطفئ غضب الرب», боху. Ахь къайлаха луш долу сагӀа, иза Делан оьгӀазло юхатухуш ду хьуна боху. Цундела луш долу сагӀа ницкъ ма-кхоччу хьуна къайлаха далар, тӀаккха рияъ ца хуьлучу агӀор леладар и ду. Иштта сагӀа далар ду хьуна боху. ТӀаккха ворхӀалгӀа мила ву аьлчахьа: «ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه». Ша волчохь, ша цхьаъ висинчу хенахь, Делах кхера а велла, шен бӀаьргех хи даьлла волу стаг ву хьуна боху. Цундела Дала кхоьллина долу, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу Ӏалам, дуьне, тӀаккха хиш, лаьмнаш, тӀаккха тайп-тайпана долу, баш-баш долу хӀуманаш, Делан ницкъ, ялсамани, жоьжахати дага а лаьцна. Эццахь хьайн къинош дага а лаьцна, хьайн вала везар дага а лаьцна, Далла дуьхьал гӀуллакх хилар, хьо дӀакхелха хила долу де. Айхьа дина долу къинош дага а дуьйцуш, хьайн бӀаьргех хи даккхар, иза гуттар деза ду хьуна боху. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم, боху. Баккъал ийман диллина болу нах муьлш бу хьуна аьлчахьа, шаьш Дела хьахо охьахевшинчу хенахьа, шайн дегнаш Делах кхерарца охьатаьӀна нах бу боху. وإذا تليت عليهم آياته, тӀаккха Дала боху аьлла шайна Къуръан доьшуш хезчахь, Дала пайхамар боху хезчахьа, زادتهم إيمانا, ийман кхин а садолура церан боху. وعلى ربهم يتوكلون, шайн болх АллахӀ Далла тӀебуьллуш болу нах бу хьуна уьш боху. Цундела дог шога хилар дика дац, тӀаккха Делах кхоьруш хила везаш ву. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. Ши бӀаьрг бу хьуна боху кхана долу къематдийнахь жоьжахатин цӀе хьакхалур йоцуш, Делах кхоьруш билгӀам болу бӀаьргий, тӀаккха Делан дин, мохк Ӏалашбеш, бусулба нахана сагатдеш дӀахьежийна болу бӀаьргий. Цундела тӀаккха дог, тӀаккха шога хилар дика дац, Дала Къуръан чохь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. Ма декъазалла ю-кх, ма жоьжахатин Ӏазап ду-кх, тӀаккха шен дегнаш, тӀаккха Дела хьахорах духкхетан, шога хила дакъаделла болчу нахана ма декъазалла ю-кх боху. ТӀаккха أولئك في ضلال مبين, баккъал билггал йолчу, билггал долчу тилар чохь бу-кх и нах боху. Цундела дог шога хиларх Дала лардойла вай, Дала Шен нийса хила болчу некъа тӀехь нисдойла, والحمد لله رب العالمين.